יעצט האלט מען דף נ בית עמוד א', פיר שורות פון אויבן, תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש ליכוד sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום, נאכאמאל באדאנקן פאר די אלע וואס זענען דא פערזענליך, שושן פורים יעדער איז busy יעדער האט וואס צו טון, און יעדער איז אויסגערוהט די hangovers, און אלע גוטע זאכן, greatly appreciated, איך נעם I don't take it lightly. אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אונז אלע, יעדער וואס ער דארף. אונז האבן געהאט צוגעברענגט א מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי שמעון, ברענגט די גמרא נאך א מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי שמעון. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. פר העלם דבר של ציבור, א פר העלם דבר של ציבור איז ווען מען ברענגט א קרבן ווען די סנהדרין האט גע'פסק'נט אויף א הלכה וואס איז דא א איסור כרת און רוב ציבור האט געטון דעם mistake based אויף די פסק פון בית דין איז דא א special קרבן. אזוי אויך ושעירי עבודת כוכבים, טאמער די עולם האט געדינט עבודה זרה בטעות, איז בתחילה מגבין להן, ווען מען ברענגט די קרבן גייט מען מאכן א קאמפיין, מען גייט בעטן די עולם זאל אריינטשיפן, יעדער זאל האבן א חלק דערין, ס'איז דא א נידון אין די היינטיגע פוסקים, טאמער מען קען יוצא זיין מיט א online קאמפיין, היות ס'דא וואס האבן נישט קיין access, קען מען יוצא זיין אדער נישט, אבער זאל מען טשעקן אין די פוסקים וואס מען פסק'נט. דברי רבי יהודה, so רבי יהודה האלט מען גייט איינמאנען פון יעדע איינער, do what you can, יעדע איינער זאל אריינטשיפן. רבי שמעון אומר, מתרומת הלשכה הן באין, ניין, מען גייט צו די public קאסע ווי מען האט געברענגט א מחצית השקל, טאקע היינט, שושן פורים, היינט, ממש בו ביום די היינטיגע טאג, און פון דארט האט מען נעמען עס א public קרבן, אויב אזוי זאל יעדע איינער אריינטשיפן. פרעגט די גמרא והתניא איפכא, אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא אין הוריות איז exactly פארקערט אז לויט ר' שמעון גייט מען ארום גיין קלאפן מיט די קאמפיינס, לויט רבי יהודה האט עס גיין from די public קאסע, so which one is right? זאגט די גמרא, הי מינייהו אחריתי, לאמיר קוקן וועלכע איז געזאגט געווארן שפעטער, וואס based אויף דעם וועט מען וויסן ווער וואס רבי יהודה האט געהאלטן וואס רבי שמעון האט געהאלטן ווייל זיי האבן געטשעינדזשט, עס איז obviously דא צוויי גירסות, לאמיר טשעקן וועלכע איז געווען שפעטער וועט מען וויסן וועלכע איז די ריכטיגע. ווייל וואס וואס איז נוגע וועלכע איז שפעטער? ווייל ס'דא א כלל אז ווען ס'דא א מחלוקת פון רבי יהודה און רבי שמעון פסק'נט מען אזוי ווי רבי יהודה, so דארף מען וויסן ווער איז די ריכטיגע וועלכע איז די ריכטיגע רבי יהודה און וועלכע איז די ריכטיגע רבי שמעון. זאגט די גמרא אמרוה רבנן קמיה דרב אשי, האבן די חכמים געזאגט פאר רב אשי די following ראיה, לימא קמייתא אחריתי קען זיין די ערשטע ברייתא וואס מ'האט דא געמענטשענט איז די שפעטערדיגע, וואס איז אין די ערשטע ברייתא געשטאנען אז רבי שמעון האלט אז די פר העלם דבר של ציבור די שעירי עבודת כוכבים קומט פון די public קאסע, דאס איז געזאגט געווארן שפעטער און ממילא זאל מען פסק'נען אויף דעם און ממילא גייט מען פסק'נען לויט רבי יהודה אז מען מאכט א קאמפיין און יעדער איינער טשיפט אריין. פארוואס? דשמעינן ליה לרבי שמעון דחייש לפשיעה. און זעהן מיר אנדערע פלעצער רבי שמעון האט מורא אז קען זיין מען גייט מיקל זיין מען גייט נישט טון וואס מען דארף טון. ביי א מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן, פאר דעם האבן חזל מתקן געווען אז עס זאל קומען משל ציבור נישט פון די יורשים. פארוואס? ווייל מען האט מורא אז די יורשים גייען נישט וועלן באצאלן. אויב אזוי, ביי די פר העלם דבר של ציבור, די שעירי עבודת כוכבים, דארף מען מורא האבן קען זיין די עולם וועט נישט וועלן אריינטשיפען, מען וועט נישט איינמאנען געלט פון די ציבור, ממילא מוז זיין רבי שמעון האלט אז ס'קומט פון די לשכה פון די public קאסע, so there's no issues. אמר להו רב אשי, האט רב אשי געזאגט צו די חכמים, אפילו תימא בתרייתא אחריתי, קען זיין אז די שפעט די צווייטע ברייתא was the later one, וואס דארט איז געשטאנען אז רבי שמעון האלט בתחילה מגבין להן אז מען גייט מאכן א קאמפיין, דאס איז געזאגט געווארן שפעטער so גייט מען פסק'נען פון רבי יהודה אז מען נעמט פון די public office פון די לשכה ווי מען האט צוזאמגענומען די מחצית השקל. איי ס'איז א סתירה צו די שיטה פון רבי שמעון מנחת כהן גדול? נע ס'איז נישט קיין סתירה, ווייל כי קא חייש רבי שמעון לפשיעה, ווען האט רבי שמעון מורא געהאט לפשיעה אז מ'גייט עס נישט טון, במילתא דלית בהו כפרה בגויה, בגויה, ווען ס'דא א זאך וואס נישט נישט וועגן א עבירה וואס מ'וויל אויפקלינען שנאדערן ביי די ספר תורה, איז דא plenty מענטשן וואס שנאדערן זענען נישט מקיים, אבער מילתא דאית להו כפרה בגויה ווען ס'דילט זיך מיט די אייבערשטער, מ'וויל באקומען א clean slate דאן זענען שוין מענטשן מקפיד, לא חייש רבי שמעון לפשיעה, האט רבי שמעון נישט מורא נאר מענטשן גייען זיין careful זיי ווייסט ער דארף א כפרה, ער וויל עפעס מתקן זיין ער האט עס טון, יאסי וויל עפעס צולייגן go ahead. פאר נדבות, אבער דארט האט מען למעשה געגעבן, it wasn't it was א online קאמפיין, זייער גוט, יאסי זאגט אז מען איז געשטאנען אין די שורה צו געבן די מחצית השקל, דאס איז געווען א online קאמפיין, די first original online קאמפיין, זייער גוט. נאר די יסוד אז א כפרה גייט מען נישט פושע זיין איז בעצם א משנה מסכת ערכין, די משנה זאגט דארט אין דף כ"א עמוד א' ס'איז דא א חילוק, איינער וואס איז מחיוב צו ברענגען א עולה אדער א שלמים ער האט געמאכט א נדר, ממשכנין אותו, גייט מען אים צווינגען, מ'גייט נעמען א משכון ביז ער גייט באצאלן, מה שאין כן ביי חייבי חטאות און אשמות, היות זיי זענען פאר כפרה, פעלט נישט אויס גייט מען נישט נעמען קיין משכונות, watch and pay ווי א טאטעלע ער גייט באצאלן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. איינער האט געזאגט בדרך מליצה, ס'איז ידוע אז צדיקים האבן געזאגט אז יום כיפור איז יום כיפורים, right אזוי ווי פורים, האט ער געזאגט אז היינט די יאר איז געווען א אינטערעסאנטע זאך, ערב יום כיפור שלאגט מען כפרות, און די יאר האט מען literally געשלאגן פרס ומדי, יא מען האט literally, ס'איז געווען די, נישט די קינד נאר ס'איז געווען די original זאך. מאי הוה עלה, סתם איינער האט ארויסגעברענגט, רבי סטעפאנסקי מיין איך האט עס ארויסגעברענגט, רבי בורנסטין actually, רבי בורנסטין האט ארויסגעברענגט, מען זעט, איך האב קיינמאל נישט פארשטאנען וואס מיינט די קשי עורף? א פרעה איז געווען א. ער האט ignore ט, כאפסט קלעפ און עס פאלט דיך נישט איין. להבדיל בין אלף אלפי הבדלות און זאל נישט זאגן כוחי ועוצם ידי נישט פון אמעריקע נישט פון ארץ ישראל איך בין נישט דער גרויסער פרומער איך בין נישט דער גרויסער ציוני אבער על כל פנים מ'קען נעמען די יסוד דער אראן האט געכאפט אזויפיל זעצעס א האלב יאר צוריק יעצט נאך א זעץ און ער גייט אריין מ'האט געהארגעט די head of the snake און מ'גייט אריין א meeting מ'גייט יעצט ממנה זיין א נייע טאמער ווייסט מען ווי דער בעל הבית איז ווייסט מען ווי דער משמש איז. און מען גייט אריין, ניין אונז גיימער, they're not giving up, מען גייט ווייטער שיקן, מען גייט שיקן און שיקן און שיקן ביז ס'וועט נישט בלייבן קיין לעבעדיגע. ס'איז א א א finally פארשטאנען וואס ס'מיינט, די אייבערשטער נעמט אוועק די שכל, כי הקשה את לב פרעה, די אייבערשטער האט שווער געמאכט און there's no common sense, די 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 שנאה, די רעליגיע, די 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 just תמות נפשי עם פלשתים gets taken out און אזוי זעט מען אויס. מאי הוה עלה? וואס איז. דאס איז די גאווה, זיי האבן משונה'דיג אסאך גאווה, די גאווה ברענגט אראפ א מענטש. הקשו את לב פרעה, יא. מאי הוה עלה? וועלכע ברייתא איז למעשה געזאגט געווארן לעצט? אמר ליה רב זוטא לרב אשי תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי די קרבן תמיד, את קרבני לחמי לאשי ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדי, האבן דא multiple לשונות פון קרבנות, קרבני לחמי לאשי, א bunch פון לשונות, די תורה וויל דא מרבה זיין נאך קרבנות, לרבות פר העלם דבר של ציבור, שעירי עבודת כוכבים, שבאו מתרומת הלשכה, אזוי ווי די קרבן תמיד קומט פון די public קאסע, אזוי אויך די עקסטרע קרבנות זענען אויך געקומען פון די public קאסע, דברי ר' שמעון. so even though די שקלים דלשכה איז נישט געווען אפיציעל פאר די קרבנות, ווייל מ'האט קיינמאל נישט געוואוסט פארדעם אז בית דין גייט פסק'נען wrong און מ'גייט דינען עבודה זרה, but ס'איז געווען פאר די unidentified public קרבנות whatever it is, דברי ר' שמעון. היות די ברייתא שטייט אז רבי שמעון לערנט ארויס אז די תרומת הלשכה האט געצאלט פאר די סארט קרבנות, מן הסתם איז אזוי געבליבן, אזוי איז די final פסק לויט רבי שמעון, אויב אזוי ווייס איך אז די ערשטע ברייתא וואס אונז האבן געלערנט ערשט איז actually געווען די מסקנא און אזוי פסק'נט. שטייט ווייטער די משנה, ושלימה היתה קריבה וכו', דער פסק רעדט מען וועגן א מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן לאמיר זאגן נאך די תמיד של שחר, און ווי לאנג מען האט נישט ממנה געווען א נייע כהן האט מען געברענגט ווייטער די מנחה, אבער מען האט נישט געברענגט קיין האלבע, נאר מען האט געברענגט א גאנצע, געווענליך האט מען געברענגט א האלבע אינדערפרי און א האלבע ביינאכט, since there was no leadership האט מען געברענגט א גאנצע. אמר רבי חייא בר אבא, בעי רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געהאט א שאלה, ווען מען זאגט אז מען גייט ברענגען א גאנצע, מיינט עס די מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן האט מען געברענגט שלימה א גאנצע עשרון שחרית plus ושלימה בין הערבים, א full pounder, או דילמא אדער קען זיין שלימה שחרית ובטלה בין הערבים, ווען מען זאגט מען גייט ברענגן ווייל ס'איז נישטא קיין כהן גדול אין action וואס איז א active כהן גדול אין דינסט און וואס איז עומד לשירות גייט מען ברענגען א גאנצע, does that mean instead פון צוויי האלבע איין גאנצע אינדערפרי אדער ניין צוויי גאנצע איינס אינדערפרי און איינס ביינאכט? אמר רבא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די following משנה, די משנה זאגט מסכת תמיד, ס'איז געווען א דרייצן כהנים were involved מיט מקריב זיין די תמיד של שחר און דרייצן כהנים זענען געווען involved ביי די תמיד של בין הערבים און די משנה רעכנט אויס יעדע איינער וואס זיין דזשאב איז געווען. שטייט דארטן אז שמיני, די אכטע פון די דרייצן כהנים וואס האבן געווען busy מיט די תמיד של מיט די תמיד, בחביתים האט געברענגט די מנחת כהן גדול, די מנחת חביתים פון די כהן גדול, מען האט עס געלייגט דארטן אויף די ramp פון די מזבח. איז משמע פון די משנה אז אלעמאל איז האט די אכטע געברענגט די מנחת חביתים, סיי אינדערפרי סיי ביינאכט. יעצט ואם איתא דבטלה בין הערבים, אויב ס'איז אמת אז מען ברענגט נאר איין גאנצע אינדערפרי און ביינאכט ברענגט מען גארנישט, הא זימנין דלא משכח ליה, איז דאך דא א טייל מאל וואס דער אכטער, שמיני בחביתים גייט נישט האבן קיין דזשאב ווייל מען ברענגט נישט ביינאכט קיין מנחת חביתים ווען דער כהן איז נישט אין active duty. היכי דמי וויאזוי קען זיין אזא פאל, דמת כהן גדול לא מינו אחר תחתיו, ער איז געשטארבן מען האט נאכנישט ממנה געווען א צווייטער ממילא ברענגט מען נישט קיין מנחת ביינאכט. אלא מאי, די פאקט אז ס'שטייט יא די אכטער, לכאורה האבן מיר א ראיה, די מנחת כהן גדול גייט מען ברענגען אפילו ער איז געשטארבן, אפילו ס'איז נישטא קיין active כהן גדול גייט מען עס יא ברענגען ביינאכט, לכאורה האט מען פושט געווען די ספק פון רבי יוחנן אז מ'דארף ברענגען צוויי שלימות, איינס אינדערפרי און איינס פון ביינאכט. אמרוה רבנן קמיה דרבי ירמיה, האבן די חכמים איבערגעזאגט די פסק פון רבא, רבא איז געווען אין בבל, רבי ירמיה איז געווען אין ארץ ישראל, האבן די חכמים איבערגעזאגט די ראיה פון רבא front פון רבי ירמיה. אמר, האט רבי ירמיה געזאגט, בבלאי טפשאי, די בבליים זענען נארישע מענטשן, משום דיתבי באתרא דחשוכא, ווייל זיי זיצן אין א טונקעלע לאנד, אמרי שמעתתא דמחשכין, זאגן זיי שווערע טונקעלע מחשבות, in other words, נישט קיין גוטע, נישט קיין גוטע געפילטערטע זאכן. אנטשולדיגט. דער רמב ם אין א תשובה שרייבט. רבי ירמי' גייט אן לשיטתו אין מסכת סנהדרין דף כד עמוד א', די פסוק במחשכים הושיבני, ס'איז א פסוק אין איכה, זאגט עס מרמז אויף די לימוד אין בבל, ווייל די טעמי הלכה זענען נישט געווען אזוי קלאר פאר די חכמים אין בבל, אזוי ווי עס איז געווען קלאר און מסודר פאר די חכמים פון ארץ ישראל. now רבי זירא האלט אויך אזוי ווי רבי ירמי', ווייל מ'זעט אז ווען ער איז ארויפגעגאנגען קיין פון בבל קיין ארץ ישראל האט ער געפאסט הונדרעט תעניתים ער זאל פארגעסן זיין לערנען פון בבל, ווייל ער האט געוואלט קענען מקבל זיין like on a new piece of paper, clean slate, האט ער געוואלט מקבל זיין תורת ארץ ישראל. ישראל. אבער דער רמב ם ענדיגט צו, נישט בכל הדורות איז אזוי געווען די מצב, eventually איז האט זיך עס געטוישט, בימי רבה ורב יוסף, די תלמידים, זייער תלמידים אביי און רבא, איז יענע תקופה זענען די אידן אין בבל געווען אונטער אסאך רדיפות און גזירות השמד, האבן זיי נישט געקענט לערנען במנוחת הנפש איז די תורה געווען שוואכער, but אין נאך שפעטערדיגע דורות eventually איז תורת בבל געווען אפילו שטערקער מער פון תורת ארץ ישראל. על כל פנים האט ער זיי געזאגט ווייל ער וואוינט דארט אין בבל זאגט ער נישט קיין גוטע זאכן, אלא נאר וואס דען לויט רבא דקתני אונז האבן געלערנט דארט אין די משנה. לאמיך דיר פרעגן, שביעי, דער זיבעטער כהן, בסולת האט געברענגט די סולת פון די מנחת תמיד, די ניינטע תשיעי האט געברענגט ביין פון די נסכי תמיד. הכא נמי דלא בטל גייסט אויך זאגסט נישטא קיינמאל וואס מען האט עס נישט געברענגט, it was never that they went with empty hands, אונז האבן דאך געלערנט, שטייט אין פסוק מנחתם ונסכיהם, שטייט ביי די פרי ביי די מוספים פון חג הסוכות, לערנט מען ארויס מנחת די מנחות און די נסכים פון די קרבנות זענען כשר אפילו אויב מען האט עס געברענגט בלילה, ווייל נאר א קרבן פון פלייש האט מען נישט געברענגט ביינאכט, אבער די אנדערע עקסטרע זאכן קען מען יא ברענגען ביינאכט, so אויב אזוי, מנחתם ונסכיהם אפילו למחר, מען מוז עס נישט ברענגען יענע טאג, מען קען עס ברענגען די נעקסטע טאג, זעהן מיר אז אמאל ברענגט מען א קרבן תמיד אן קיין מנחה און אן נסכים, און מיט דעם אלעם די תנא האט עס אויסגערעכנט אלס א חלק פון די ליסט. אלא נאר וואס דען דאי לא קתני, די אמאל אמאל ס'דא אמאל א פאל וואס נישט, מ'רעדט אין general terms, יעדע נאכט חק ולא יעבור 365 טעג א יאר, בדרך כלל האט מען געברענגט, ס'איז געווען די אכטע כהן האט געברענגט די די מנחת חביתין, דער האט געברענגט די וויין, דער האט געברענגט די סולת, אויב אזוי, און ס'איז אמאל געווען, וואס? דף יומי, ער איז געווען busy מיט די ערב ובבוקר, יא, געזען דאס מנחת תמיד, האלטן איין זאגן רבי סטעפאנסקי איז busy מיט דעם, ער איז מקיים ריכטיג ווייל ער געבט א שיעור אינדערפרי און ער געבט א שיעור ביינאכט, ער איז די ultimate מנחת תמיד היינטיגע צייטן, ער געבט א שלימה אינדערפרי א שלימה ביינאכט, קען פושט זיין די שאלה פון דארט אליינס, אויב אזוי הכי נמי, אזוי אויך קען איך זאגן לגבי די אכטע פון די מנחת חביתין, דאי לא קתני, אז דער וואס מאכט זיך אמאל דער כהן גדול שטארבט מען האט נישט אוועקגעשטעלט קיין צווייטן, מען רעדט נישט דערוועגן, ער רעדט פון א general rule ווען דער כהן לעבט ווען דער כהן זיצט און טאנצט און ברענגט יא אלע קרבנות אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ישראל דו קענסט מכבד זיין דארט און געברענגט דארט נייע ראשגעס. אדריה קמיה דרבא האט מען איבערגעזאגט די ווערטער פון רבי ירמי' אז די בבלים זענען פשוט זענען טיפשים פאר רבא, וואס רבי ירמי' האט געזאגט, אמר האט רבא געזאגט, מבישותין אמרי קמאי, מטעותין לא אמרי קמאי, פון מיינע טעותים וואס ער האלט איז א טעות האבן זיי ברענגט מען נישט איבער דארט האט מען איבערגעזאגט דארטן פאר רבי ירמי' האט ער חוזק געמאכט פון די בבלים, אבער ווען איך זאג עפעס א גוטע זאך זאגט מען עס נישט נאך, ס'איז אזוי ווי די רעבעס complain ען אז ווען מען בעט דארף א ישועה קומט מען צו לויפן צום רעבין, אבער ווען מען ווערט געהאלפן קומט מען זיי נישט מודיע זיין, דער רבי זיצט נאך אלץ מיטן תהילים'ל, דער רבי לויפט נאך אלץ צום מקווה דריי מאל א טאג צו דאווענען פאר די ישועה פון דעם חסיד, און דערווייל דער מענטש האט שוין לאנג געהאט צווילינג און ער מאכט שוין באלד בר מצוה און ער דאווענט נאך תהילים. so די שלעכטע זאכן זאגט מען נאך, די גוטע זאכן זאגט מען נישט נאך. האט געזאגט רבא איז מסכים מיט רבי ירמי', עס איז נישטא קיין proof פון די משנה אז פושט צו זיין די ספק פון רבי יוחנן. אבער והדר אמר רבא, נאכדעם זאגט רבא איך האב א צווייטע ראיה, הני נמי טיבותא, actually די ראיה וואס איך האב געזאגט איז גאנץ א גוט שטיקל תורה אז א מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן גייט מען ברענגען א שלימה סיי אינדערפרי סיי ביינאכט, דאס איז אויך פון די גוטע שמועות, ער שעמט זיך גארנישט מיט וואס ער האט געזאגט, even though ס'איז נישטא קיין ראיה פון די משנה און תמיד, קען איך עס actually ארויסלערנען פון א אפענע פסוק, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די מנחת חביתין, סולת מנחה תמיד, לערן איך ארויס, הרי היא לך כמנחת תמידין, די מנחה וואס קומט מיט די תמיד איז אזוי ווי די תמיד, אזוי ווי די תמיד און די מנחה ווערט נישט בטל לעולם, אזוי אויך די מנחת חביתין ווערט אויך נישט בטל לעולם. זאגט מען okay, מאי הוה עלה, bottom line, וויאזוי פאלט איז די הלכה אזוי ווי רבא אז מנחת כהן גדול שמת גייט מען ברענגען א שלימה אפילו ביינאכט, אדער אזוי ווי רבי ירמי' אז מען ברענגט נאר איינס אינדערפרי און נישט ביינאכט. אמר רב נחמן בר יצחק תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון א ברייתא. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אויב די כהן גדול איז געשטארבן, מען האט נאכנישט ממנה געווען א נייע, ברענגט מען די מנחה שלימה שחרית שלימה בין הערבים, א אפענע ברייתא, מען ברענגט א שלימה אינדערפרי און א שלימה ביינאכט אפילו עס איז נישטא קיין active כהן גדול. אמר רבי יוחנן, פליגי בה, ס'דא א מחלוקת ביי מנחת כהן גדול וואס איז נישט געשטארבן, ס'הייסט אין א גרינעם דינסטאג, ס'דא א כהן גדול וואס איז active, איז דא א מחלוקת, אבא יוסי בן דוסתאי ורבנן האבן א מחלוקת, אבא אין די גמרא אסאך מאל, בפרט אין ירושלמי דאכט זיך מיר, איז אבא אזוי ווי א רבי, ס'איז רבי יוסי, אבא יוסי בן דוסתאי ורבנן. אבא יוסי בן דוסתאי אומר, ווען דער כהן גדול ברענגט די סולת, די עשרון, די גאנצע עשרון פאר די מנחת חביתין, מפריש לה, ברענגט ער מיט, שני קמצים של לבונה, צוויי מאל קמיצה פון לבונה, קומץ שחרית, איין קמיצה האט ער געברענגט א גאנץ א האט ער געברענגט פאר די האלבע עשרון פון די פרי, וקומץ איין גאנצע קומץ בין הערבים פאר די צווייטע האלבע dose פון מעהל. ורבנן אמרי, די רבנן זאגן, מפריש לה קומץ אחד, מען ברענגט אינגאנצן א total פון איין קומץ פון לבונה, און מען צוטיילט עס אין האלב, חצי קומץ שחרית וחצי קומץ בין הערבים. סאו די מחלוקת איז, מען ברענגט איין עשרון פון סולת, מען צוטיילט עס אין צוויי, וואס איז מיט די לבונה? די לבונה האט מען געברענגט איין קומץ אינדערפרי און איין קומץ ביינאכט, אדער צוויי קמיצים אויף אמאל? די גמרא במאי קא מיפלגי, וואס איז די מחלוקת? רבי יוסי בן דוסתאי סבר לא אשכחן חצי קומץ לקרב, מען זעט נישט קיין שום פלאץ אז א האלבע קומץ זאל מען מקריב זיין, און ממילא אפילו ביי די מנחת חביתין ברענג צוויי קמצים אז ס'זאל זיין א שלימה קמיצה אינדערפרי און א שלימה קמיצה ביינאכט. ורבנן סברי לא אשכחן עשרון דבעי שני קמצים, מען זעט נישט קיין גאנצע pound of מעהל וואס זאל דארפן האבן צוויי קמיצות, און ממילא אפילו ביי די מנחת חביתין ברענגט נישט די כהן נאר איין קומץ, האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט. מענין לענין מ'רעדט דא וועגן מאכן איינס אדער צוויי, מ'האט דא געברענגט דריי שלימות, די עולם קען עס צעטיילן אליינס, אבער על כל פנים ס'איז אמאל געווען א איד וואס איז די ערשטע נאכט פון סוכות, ער האט אריינגעמופט אויף סוכות די ערשטע טאג צו זיין שוויגער, די שוויגער איז געווען א אלמנה, און ס'איז שוין געווען ערב יום טוב, ער איז אריבערגעקומען מיט די משפחה, און ער האט געטשעקט די סוכה און ס'איז נולד געווארן דארטן א שאלה אין די סוכה צו ס'איז כשר אדער נישט, ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, פון איין זייט די שוויגער האט דא אריינגעלייגט די גרויסע כוחות, האט נישט געוואלט פארשעמען, טשעפען א אלמנה, און פון די צווייטע צד האט געוואלט מקיים זיין מצוות סוכה די ערשטע נאכט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער האט נישט געוואוסט ווי זיך אהין צו טון, ער איז אהיים געגאנגען בית מדרש, ער האט געדאווענט, אויפן וועג אהיים טרעפט ער רבי אברהם גענעכאווסקי אויפן וועג אהיים מיט א גרופע תלמידים, און רבי אברהם האט געגעבן א שיעור אזוי ווי אסאך בתי מדרשים וויל דאך ס'זאל זיין די גאנצע טאג יום טוב, יא מ'זאל מאכן די קידוש מיט די ברכה לישב בסוכה זאל שוין זיין ביי די לילה, ציט מען עס אויס אביסל, מ'געבט א שיעור אינצווישן. ער האט געגעבן דארטן א שיעור אין איינע פון די בתי מדרשים, און ער פרעגט אים די שאלה. זאגט ער, איך וועל עס קומען טשעקן, אבער ערשט וויל איך אהיים גיין, סתם א דרך ארץ, א איידלקייט, קודם וויל איך אהיים גיין זאגן גוט יום טוב פאר מיין רעבעצן, זי זאל נישט ווארטן, זאל נישט זיין באזארגט, איך וועל איר זאגן איך וועל זיין אביסל שפעט, נאכדעם וועל איך קומען. ערלעדיגט, ער איז אנגעקומען צו די שוויגער פון די אינגערמאן, זאגט ער פאר די פאר די פאר די אינגערמאן, אנטשולדיגט, די אינגערמאן זאגט אנטשולדיגט, ס'איז די פערדע שטאק, ס'איז נישט קיין פראבלעם, fine, before you knew it איז ער געווען דארטן אויבן. די ערשטע זאך האט ער זיך אויסגעדרייט צו דער שוויגער, דער רבי אברהם האט זיך אויסגעדרייט צו דער שוויגער און ער זאגט, זאלסט וויסן די סוכה איז כשר בתכלית הכשרות, מהדרין מן המהדרין, איך בין נאר געקומען צו האבן געלערנט הלכות סוכה, איך האב געוואלט סתם זען במציאות, אפשר א שטיקל שאלה וואס קען מיך קלאר מאכן, האט ער געוואלט בודק זיין די סוכה. ער איז אריינגעגאנגען דארטן אינעווייניג, ער האט עס בודק געווען שטייענדיג אויף די floor, נאכדעם בעט ער זאל אים ברענגען א step ladder, ער האט געוואלט קוקן פון אויבן אויך, א מענטש איז מדקדק אזוי אין הלכה, נישט מען זאל אים זאגן וואס טוט זיך אויבן, ער איז געווען א עלטערע איד שוין, ער האט אליינס געטשעקט און ער רופט אויס, די סוכה איז כשר למהדרין למן המהדרין. יא, try that saying that three times back, על כל פנים, די אינגערמאן האט אים אהיים באגלייט, האט אים געזאגט שלייט, by the way, טאמער די קענסט זעה צו עסן א כזית ערגעץ אנדערש אויך, just ס'איז כשר בדיעבד אבער על כל פנים די מעשה סוכה איז כשר אבער בדיעבד פאר דיר פאסט צו עסן זיי יוצא א כזית ערגעץ אנדערש. now, ער איז נישט געווען צופרידן דערמיט, די נעקסטן טאג איז ער צוריק געקומען מיט נאך צוויי דיינים, האט זיי אריינגעברענגט אינעווייניג, ער האט געזאגט איך וויל איבערגיין די שאלה מיט די דיינים, און עס איז נישט קיין שאלה להלכה, עס איז כשר הונדרעט פראצענט, נאר איך וויל עס איבערגיין, על כל פנים ווי שטארק מען איז דא, מען דארף זיין careful מיט א אלמנה, so איך וויל דא באדאנקען איינער דא, ר' משה האט דא קעיר גענומען פון די אלמנה וואס איז גאנץ היימיש מיט מיר, און קעיר גענומען און געטראגן קיין בארא פארק, צוריק געקומען פון די highway, greatly appreciated, די אייבערשטער זאל העלפן די זכות פון די אלמנה זאל, מצוות האלמנה זאל מגין זיין, כ'דענק אז זיי האבן געזעצן שבעה נאך מיין טאטע עליו השלום, וואו רב זאל זיין געזונט אריינגעקומען מנחם אבל זיין, האט אים צוגערופן נאכדעם און ער האט געזאגט, רבותי חוץ פון די מצוה פון כיבוד אב ואם איז עס דא א special מצוה, א מצוה מחיה זיין א אלמנה, ס'איז אינגאנצן א separate זאך, זאל זיין careful, extra special, טון וואס מען הלוואי זאל מען live up to that level. בעי רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געפרעגט א שאלה, כהן גדול שמת. יא, sure. מיין מאמע איז אויך אלמנה, און ער האט געזאגט פאר מיין מאמע אז מ'זאגט די אייבערשטער איז אבי יתומים עדיין אלמנות, וואס מיינט עדיין אלמנות? okay. ווער איז א דיין? מען פרעגט א שאלה און מען קען פסק'נען. so דו האסט any question that you have, you ask him און ער ער פסק'נט. זייער שיין. דער רב איז געגאנגען זאגן פאר די אלמנה אז ער איז א א דיין. ער האט געמאכט גוט פיל. יא, sure. פארקערט, ער האט נאך געברענגט אנדערע מענטשן צו confirm ען. א live שאלה. יא. בעי רבי יוחנן, כהן גדול שמת, די כהן גדול איז נפטר געווארן ולא מינו אחר תחתיו, מ'האט נאכנישט באשטימט א צווייטע. יא, די מנחה גייט מען ברענגען א עשרון, א גאנצע עשרון אינדערפרי און א גאנצע עשרון ביינאכט. נ בית עמוד בית. לרבנן, לויט די רבנן וואס בחייו איז די מנחה געווען א קומץ, איין קומץ פון לבונה, יעצט וואס וועט זיין יעצט, הוכפלה לבונתו גייט מען יעצט ברענגען צוויי קמצים, איינס אינדערפרי און איינס ביינאכט, או לא, אדער מען האט נישט געדאפלט די לבונה און מען ברענגט נאר א האלבע קומץ יעדע מאל אזוי ווי מען האט זיך געפירט בחייו. און די גמרא איז מסביר די צדדי השאלה. מי אמרינן, מתוך שהכפילו סולתו, מ'האט דאך ארויס, היות מ'האט מ'האט געדאפלט די סולת, ווייל כל זמן מ'האט נישט אוועקגעשטעלט קיין צווייטע, ברענגט מען א גאנצע עשרון אינדערפרי און א גאנצע עשרון ביינאכט. אויב אזוי הכפילו לבונתו האט מען אויך געדאפלט די לבונה, או דילמא אדער קען זיין, מאי דגלי גלי וואס די תורה האט בפירוש געזאגט מ'זאל עס דאפלען די סולת, דאס דארף מען דאפלען, דאס דארף מען ברענגען א double portion, ס'האבן געהאט צוויי וועגן, רבי יהודה לערנט עס ארויס פון אותה, רבי שמעון לערנט עס ארויס פון כליל תקטר, אבער מען ברענגט די גאנצע. But that's only applicable לגבי די מעהל, מאי דלא גלי, לא גלי, whatever די תורה האט נישט געזאגט מפרש מען דארף עס דאפלען, האט מען נישט, ממילא דארף מען נישט ברענגען קיין double לבונה. Now די גאנצע שאלה בעצם איז נאר לויט די רבנן, וואס זיי האלטן בדרך כלל ווען די כהן גדול לעבט, ברענגט מען נאר איין קומץ פון לבונה, און יעצט איז ער געשטארבן ברענגט א שיעור כפול פון סולת, איז די שאלה טאמער מ'דארף אויך ברענגען א double לבונה. אבער לויט אבא יוסי בן דוסתאי וואס האלט בדרך כלל ווען ס'נאר דא איין יתרון פון סולת ברענגט מען right away צוויי קומצי לבונה, בלית ברירה היות איך בין נישט מקטיר נאר איך בין נישט מקטיר א חצי קומץ גיי איך יעצט ברענגען צוויי עשרונות פון סולת גיי איך זיכער אויך ברענגען צוויי קומצי פון לבונה. די גאנצע סיבה פארוואס ער האלט אז א כהן גדול ברענגט א רעגולער כהן גדול ברענגט צוויי קומצי לבונה איז נישט ווייל דאס איז זיין ריכטיגע שיעור, נאר איך דארף עס צוטיילן אויף צוויי, אויף האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט, אויף א פראקטישע אופן איז נישט מעגליך עס צו צוטיילן אויף צוויי, אבער יעצט די כהן גדול איז געשטארבן וואס איך ברענג צוויי עשרונות, גייט מען עס לאזן ביי די צוויי קומצי לבונה, דארט נישט זיין קיין שאלה. רב ושמן, וואס וועט זיין לגבי די oil פון די מנחה, בין לאבי יוסי בן דוסתאי, בין לרבנן מאי, וואס איז די הלכה? היות מען האט געדאפלט די סולת, דאפלט מען אויך די oil, אויב אזוי זאל מען ברענגען דריי לוגין פאר יעדע עשרון, ווייל בחייו ברענגט מען דריי לוגין split אין two, one and a half און one and a half. יעצט די שאלה ווען איך ברענג א שלימות'דיגע עשרון, גיי איך ברענגען דריי מאל און דריי לוגין אינדערפרי און דריי ביינאכט, אדער מה שגילו גילו און מה שלא גילו לא גילו. אמר רבא, זאגט רבא, תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון די following משנה. די משנה זאגט דא ווייטער דף ק"ו עמוד ב', חמשה קמצין הן, ס'דא פינף פעלער ווען ס'דא א שיעור קומץ. די משנה רעכנט אויס פארשידענע א list און מען דערמאנט נישט די קומץ לבונה פון מנחת חביתין, ווייל מען רעדט נאר וועגן קמיצות וואס מען ברענגט שלימות. נאר דער קומץ האט מען געברענגט האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת אז לויט די חכמים א מנחת כהן גדול שמת דארף מען ברענגען צוויי גאנצע קמצים, דריי צוויי גאנצע קמיצות, איינס אינדערפרי און איינס ביינאכט, זימנין דמשכחת לה שבעה, איז דאך דא אמאל וואס מען ברענגט זיבן, אז פארוואס איז די list נאר פינף? ס'איז לכאורה, טאמער האט מען נאכנישט ממנה געווען קיין נייע כהן נאכדעם וואס די כהן גדול איז געשטארבן, וואלט מען געדארפט ברענגען א שלימות'דיגע קמיצה אינדערפרי און א שלימות'דיגע קמיצה ביינאכט, פארוואס רעכנט מען דאס נישט אויס? אלא מאי זעהן מיר פון דא אז even though די כהן גדול איז געשטארבן דארף די מנחה נישט האבן מער ווי איין קומץ צו זייטן צוויי, מען זאגט נישט די סברה מתוך שהכפלו סולתו הכפלו לבונתו, לכאורה קען מען פושט זיין פון דא די שאלה פון רבי יוחנן. זאגט מען אפשר איז נישט קיין גוטע ראיה ווייל ס'איז מעגליך די מנחת כהן גדול שמת דארף האבן צוויי קמיצות, איי פארוואס האט מען עס נישט דערמאנט אזוי ווי מען האט דערמאנט פריער א תירוץ דאי לא קתני ווייל פאר די אמאל אמאל פאל א מילתא דלא שכיחא רעדט מען נישט וועגן ס'איז נישט קיין common זאך רעדט מען נישט וועגן, מ'רעדט וועגן א רעגולער phase, א רעגולער מצב, א רעגולער גרינעם דינסטאג ווי מ'ברענגט א רעגולער קרבן מנחת חביתין. יתיב רב פפא וקאמר לה להא שמעתא, רב פפא איז געזעצן און ער האט געזאגט די שמועה אז די משנה רעדט נאר וועגן קמצים וואס מ'ברענגט on די רעגולער status, די רעגולער schedule. אמר ליה רב יוסף בר שמעיה לרב פפא, והא מעלה קומץ בחוץ, ווען איינער ברענגט ארויף א קומץ פון א מנחה אינדרויסן פון די עזרה, דאי הוה, ס'איז א זאך וואס קען אמאל געשען, ס'איז נישט געווען קיין common זאך מ'זאל ארויפברענגען די קומץ אינדרויסן, it wasn't everyday thing וואס מ'האט דווקא פושע געווען, וקתני, למעשה שטייט עס אין די משנה, זעט מען עס שטייט דארטן אז טאמער האט מען עס ארויפגעברענגט איז מען חייב כרת, הייסט אז די משנה רעדט יא וועגן אמאל אמאל א פארווארפענע פאל, אויב אזוי אויב די מנחת כהן גדול וואס איז געשטארבן דארף האבן צוויי קמיצות וואלט די משנה עס געדארפט אויסרעכענען. Okay, זאגט די גמרא מאי הוה עלה, what's the bottom line, וויאזוי פסק'נט מען? אמר ר' נחמן בר יצחק תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון די אפענע ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כהן גדול שמת, כהן גדול איז געשטארבן ולא מינו אחר תחתיו האט נישט ממנה געווען א צווייטע, שלימה שחרית, ברענגט מען א שלימה אינדערפרי און שלימה בין הערבים. זאגט ווייטער די משנה, ומפריש לה שני קמצין, צוויי קמיצות פון לבונה, קומץ שחרית וקומץ בין הערבים. ומפריש לה שלושת לוגין, נאר דריי, לוג ומחצה שחרית ולוג ומחצה בין הערבים. זאגט ווייטער ר' נחמן בר יצחק, מני, וועמען גייט די משנה, די ברייתא? אילימא רבנן אז ווען ס'גייט אזוי ווי די חכמים, אז בחייו האט מען געלייגט א קומץ, איין קומץ only, מאי שנא לבונתא דהוכפלה, נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, מ'האט צוטיילט צוויי, מ'האט צוטיילט פאר צוויי קמצים, און מאי שנא שמנה דלא הוכפלה, און ס'איז גענוג פאר דריי total אזוי ווי בחייו. פארוואס זאל דאס זיין double און דאס נישט double? פארוואס זאל די לבונה זיין double און די oil נישט? אלא נאר וואס היינט גייט מען מוזן זאגן אבי יוסי בן דוסתאי, ס'גייט אזוי ווי אבי יוסי בן דוסתאי דאמר וואס ער האלט, חביתי כהן גדול בעלמא אויף א רעגולער פאל שני קמצין בעי דארף האבן צוויי גאנצע קמיצות, ולבונה לא הוכפלה ושמן לא הוכפלה, אויב אזוי קען מען פושט זיין די שאלה פון אבי יוסי בן דוסתאי, און מיט די שמן לאבי יוסי בן דוסתאי לא הוכפלה, היות לויט אבי יוסי בן דוסתאי oil האט מען נישט געדאפלט איז לבונתא ושמנה לרבנן נמי לא הוכפלה, ווייל די מחלוקת צווישן אבי יוסי בן דוסתאי איז נאר געווען לגבי די לבונה בחייו. בחייו פון די כהן גדול. אבער נאך המיתה, טאמער עס דארף זיין double אדער נישט איז נישטא קיין מחלוקת. קומט אויס נאר די סולת איז געווען double נאך די שטארבן מיט די שיעור שלם צוויי מאל בייטאג, אלע אנדערע זאכן האט מען געברענגט אזוי ווי מען האט געברענגט בחייו. קומט אויס בעצם די מחלוקת צווישן די חכמים און רבי יוסי בן דוסתאי איז גארנישט חוץ פון די שיעור לבונה לגבי כהן גדול בחייו, לויט די חכמים איז עס איין קומץ וואס ווערט צוטיילט אין צוויי, לויט רבי יוסי בן דוסתאי איז עס צוויי קומץ שלימות. פירט אויס די גמרא להלכה למעשה, אמר רבי יוחנן, הלכה כרבי יוסי בן דוסתאי, אז די מנחת כהן גדול אן א regular גרינעם דינסטאג וואס איז נישט געשטארבן דארף ברענגען צוויי קמצים פון לבונה, איינס שחרית און איינס בין הערבים. א תוספות פרעגט גראדע, לכאורה איז א הלכתא למשיחא, פארוואס פאסט מען הלכה למעשה אויב ס'איז נאר נוגע ווען די בית המקדש שטייט? ס'איז דאך נישט נוגע אויף יעצט, געווענליך הלכה למעשה מיינט דארפסט וויסן וויאזוי זיך צו פירן ממילא פאסט נאך, אבער אויב ס'איז נאר הלכה למעשה פאר ווען משיח קומט, פארוואס פסק'נט מען? עמער זעהן דער וואס האט איבריגע צייט חול המועד מארגן קען קוקן די תוספות. ומי אמר רבי יוחנן הכי, פרעגט די גמרא האט דען רבי יוחנן אזוי געפסק'נט? והאמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, אז טאמער ס'נישטא קיין נאמען אזוי פסק'נט מען, תנן אונז האבן געלערנט א משנה דף ק"ו עמוד ב' חמשה קמצין הן וכו', און די משנה דערמאנט נישט די קומץ פון א מנחת חביתין וואס קומט האלב אזוי ווי די חכמים, זעהן מיר די משנה גייט מסתם אזוי ווי די חכמים, און לויט די כלל וויאזוי רבי יוחנן האט געפסק'נט הלכה מיט א הלכה כמותו, וויאזוי קען רבי יוחנן זאגן פסק הלכה כרבי יוסי בן דוסתאי אויב ס'דא א סתם משנה אזוי ווי די חכמים? זאגט די גמרא אמוראי נינהו ואליבא דרבי יוחנן ביסט גערעכט, ס'איז דא צוויי אמוראים וואס רבי יוחנן האט געזאגט ממילא ס'איז א מחלוקת פון תלמידי רבי יוחנן on that note שלום הדרן עלך התכלת הדרן עלך התכלת הדרן עלך התכלת he is in service he is active די פרשה שטייט די famous ושמרו ושמרו בני ישראל את השבת און די פסוק ענדיגט צו שבת וינפש, חזל לערנען ארויס פון דעם אין די גמרא, ויאבדו נפש, מען רעדט וועגן מוצאי שבת און נשמה יתירה פליט אוועק. דער הייליגער בעל שם טוב פרעגט, לויט דעם, פארוואס זאגט מען די ויאבדו נפש, די וינפש פרייטאג צו נאכטס? זאג עס מוצאי שבת, מען קומט קוים אריין דאס וויסן, ער גייט שוין באלד נפטר, וואס איז דאס? לאז עס זאל זיין א חלק פאר אתה חוננתנו, זאל זיין ויאבדו נפש. זאגט דער בעל שם טוב, אז ס'איז דא א תענוג תמידי איז נישט קיין תענוג. ווען מען זיצט אין pleasure, you don't appreciate it, מען האט עס יעדן טאג, מען האט יעדן טאג steak, eventually ווערט מען נמאס, ליידער ביי אלף אלפי הבדלות, פון אלע states די highest suicide rate איז אין האוואי, די מקור התאווה, די מקור השוואוילטאג אין אמעריקע איז האוואי, ס'איז beaches מיט vacation, פון די שענסטע פלעצער אין די וועלט, אבער די העכסטע suicide איז דארט, וואס איז? מען ווערט נמאס דערפון, מען האט נישט וואס צו טון, now what? מען איז שוין אנגעקומען צו די שפיץ, now what? זאגט דער באשעפער איך וויל זאלסט געדענקען, פרייטאג צו נאכטס זאלסטו שוין וויסן אז ס'גייט נישט בלייבן, ס'איז טאקע געשמאק, אבער enjoy די שבת to the utmost, ברוחניות ובגשמיות, זאלסט נתעלה ווערן, זאלסט נתהנה זיין, זאלסט הנאה האבן דערפון במשך שבת קודש, זאג איך שוין פרייטאג צו נאכטס זאלסט וויסן, ויאבדו נפש, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening, און מ'זאל האבן אויפגעטון אלע השפעות פון דעם הייליגן יום טוב פורים.